Chepadok ra nanglo, sini nok lang ke kali ma di ko nang ta. Kopi alam si nangkehang ma, kopi akam si nangkehang ma. Laso alam angle nangthan he. Ahok lo Ronghai, kopi asai kedo si netum aphan si jit pen nangkehang ma, laso alam angle nangthan he. Netum ta ahin kaprek sitame kedam nangji asai dolang mati. Lasi chingki si rakrak, cheton si rakrak nang, pajut daprak nang pulo. Tangte jirpo atum, jirpi atum, arju pamenon, non ason son Karbi Anglong kesung thektik ahut, itum riso ejang atum aphan ining nangkeparong mate ining nangkepathe abang komatlo nangtum chini ma? Nehin pen pudamji pudamde ke akehai Angtong Ingti Kathar avelo, athema alangli ke kaike mata ne chethe dotik ke Karbi Anglong akesung along ajap thipji pusi ningjever, lapente ne chethe dotik ke Karbi Anglong Hemprek long nangji pu kachesong along sitame arjap thipji pusi ningjever, lasi nehin pen pudamji pudamde ke akehai Angtong Ingti Kathar henlo. Nehin pen sitame pudamji pudamde ke akehai Angtong Ingti Kathar aphan avelo, athema alangli ke kaike mata Karbi Anglong aphan chinghonpik lapente Karbi ariso ejang aphan kaike mata aning pathepon lapente aning parongponver, athema itum Karbi Anglong akesung along jok nangji pu alam kethan mate kaike mata riso ejang aphan aning parongver abang ke la akehai Angtong Ingti Kathar henlo. Wow, jirpo atum, nangtum alam karjulong pen ta nening ingsam chelo, nening klo je ano to tangte, non ke jirpi atum ni palo, nangtum jirpi atum, nangtum ahin pen ke kopilo ante? Nehin pen sitame pudamji pu abang ke akehai Angtong Ingti Kathar henlo, athema alangli ke risomar ta risomar lang, lapente riso ejang atum akesung kopima, lapente Karbi Anglong arlo non amat kesung kopima pu abang ke akehai Angtong Ingti Kathar abang ke chini pame lapente madu aphan sitame kethan pajirmi abang ke YouTube video along than pajirmiver, lasi neta pudamji pudamde pu abang ke akehai Angtong Ingti Kathar henlo.